bir şey Görüyorum yani. diye bakıyorum da. Görüyorum. Bence orada bir tünele giriyorsun, frekansa giriyorsun, Ama yansımalı sadece oluyor. bellek değil, sadece his oluyor. O an Hatırlamana imkan yok, onu ne zaman gördün. Bence bir enerji alanından geçiyorsun, frekanstan geçiyorsun. Oradan daha evvel de geçmişsin. Yani tesadüfen o geçtiğin alandan bir kere daha Bu su yine güneşte kaldı ama artık herhalde bitti. Bu içilmez. Ne? yeni burada. Su içer misin? Bir de içeride var. bir tane yeni içeride var. Getireyim mi? Yok. Ben balığın peşindeyim. İnşallah hafızam senden böyle kocaman bir şey gelsin şöyle Allah'a. Ya o ciddi büyük kanca. Yani ciddi büyük. Eğer şimdi bir 10 dakika daha gelmezse değiştirir Değiştirelim limonu. kaşıkla. Kaşık dediğin nasıl oluyor? Aynısını O kaşık. poşette çıkan Zaten onunla takılacak olan balık da bizi korkarız herhalde. onu ben çıkaramam ortadan. Öldürmemiz gerekiyor. İşte ürününden. Bence de sen onu nasıl tutacaksın bu kadar Onu balığı ağzına keseceğiz aç. yani. Onu burada kurban edeceğiz. Kaşık bu. Küçük. Yani buna ne gelir? Böyle gelir. Gelsin. Ona böyle gelir. Saat kaç? Ya ona böyle gelecek olan balığı burada ne çıkartabilecek bir insan yok yani. Saat Oy, 10:46. Yani 3'e Yani çeyrek var. diyorum. Bana bak. Onu o da kadar var. kestirsin. Ne 3'e diyeceğiz? kadar geldi. Başımıza Yani bela alma. yardım help me. Panik. Git başımıza bela alma. Gel bunu al. Balık da benim balık. Balonda öyle oldu. Öldür onu. Neden söndürmüyor tutmadan? Ha balon balığında mı? ay Şey lazım. balon geldi ve şiş. O böyle. Şey lazım. Pasatura gibi bir şey lazım. Şişmiş gibi, Yani ne yazık? evet. Ne yazık. İğrenç Küçük bıçak kalsın. bir Hayır yanlış yaptık. Onu poşetin diyeceğim. içine Bir de koyacaktın dikkatli olun. kesip. Ha öyle oldu. O kendi kendine geberecekti. Tehlikeli. Biliyor mu ne olduğunu? Aa bir yemek geldi diyor. Yiyor. Ne yapacağız? Ayazıması yok. Denizin Ölecek ağzına zaten. sıçıyor. Ya kötü niyetli hayvan var mı? Yok. Yok. Ama bizim Ama hayvanlarımızın onlar buranın canına- balığı değilmiş zaten. Değil de buraya kadar çıkması normal zaten. Antalya'da kapalı olduğunu düşün. Size bir şey Abi söyleyeyim. balon her yerde var. Ben Ben geçen gün bir şey Hiç dinledim. görmedim. Dur, ama o kadınlar gibi oldu. Ay! Manyetiği şey yapıyormuş ya. Dönüyor zayıflamış evet. Ya. Yer değiştiriyor. Dünyanın manyetiği zayıfladığı için hayvanların yön duyguları şaşırıyormuş. Yanlış yerlerde de yutulmuş balıkları ve balinalar çıkmaya başlamış. Ondan sonra arılar, çekirgeler, bir sürü hayvan yönünü şaşırıyormuş. Yani şeyle çalışanlar. Solar mı diyorlar? Solar sistemle. Sonar. Sonar. Solar güneş. Sonar. Sonar. Fransızcadan. Son. Ses. Ses dalgası oluyor. Ama manyetikle ses dalgasının bir ilgisi yok. Var. Yani bilmiyoruz. O şey sensörün şey. Gel bakayım. Olan bizim mazotu oldu ya. Leonidas. Leonidas. Ama belki de yani bu iğneye gelecek bir balık geçmiyor buralardan. Belki işte onun içinde şey. Tabii. Ama Olabilir. taşıyor bağlı. Yani o balığın o büyüklükte bir balığı yiyecek kadar kendine güvenmesi lazım. Buradan Ya tabii geçecek canım. olan balığı. Bizim bu kadar. Değil mi ya? Sahte. Evet. Bunu yiyecek balık bu kadar. Yani o balık buradan Hayır, geçti. aslında daha da ufak gelip şu kıçından yakalayıp resmen yakalanacak aslında yani. Hepsini bize gerek Şey yok. iğne felaket. Yürümüyordur. Yani iğneye bir şey. Ha, bunu görüp dokunduğu kaçıyordur an belki de. saklanır. Ulan dur bu ne? Çok Bu kesin. beni yer. Bu benden İğne büyük. nasıl yersin? Değil mi? Belki görüp kaçıyordur. Bu Yani beni yer diye. termiyor, Ben değil mi? oturacağım bu der. Bu nasıl yiyeceğim ben bunu? Bu benlik değil abi. Ben buna bulaşmayayım. Yanından Neyse geçiyor. kahveye gideyim arkadaşları çağırayım. Çağırsın gelsin işte. Gelene kadar biz gidiyoruz. İşte adama ben dedim zaten. Bu dedim çok büyük. Belki o Yunan kadar bir derinler adam Sen o kadar. dikkat et. Veya kapağı gönder gitsin aşağıya doğru. O kadar derinden gitmeyebilir. Balıklar derin. Onlar bilmiyor musun? Tek yol. Ekmek içi
efendim çiftlikte görüşürüz. Umarım Geliyor mu? Yok, ne yapıyorsun? Kaşığı atalım. Deneme. Kaşığı takalım. Umarım oltada Operasyon boş çıkmayacak. böyle yapamayız. Ha, hadi tamam. Dur hadi şunu görelim ya. Görelim bakalım neler oluyor. Allah! Aa soğutma da zor. Ya niye bana zor olsun ya? Hoparlör bağlasak İki kişi yapalım. Sen sağdan al. Sağ yürü. Orayı bilelim mi? Oh, bir de hoşuma gitti be.
Kavança atıyor. Nasıl atıyoruz? Belki de yanıyor. Aya benzer yüreğim. Arka bakayım mı? Asucuğum. Asu. Tarafını yelken tarafını. Şöyle yapacağız. Ben biraz alayım. O su yok o zaman. Ben biliyorum gel Yani gel. okumuştuk yelken sevdiğinde Oradan boşaltacağım. Buradan sen yavaş yavaş başlayacaksın. Buradan saracağım. Tamam. yelkenin öbür tarafına mı çeviriyoruz Evet. yani? Şimdi şöyle yapacağım. Ben bir 10 derece buraya döneceğim. Ana yelken boşlayacak. Cana bak. Bak şimdi. Gevşeteceğim, gevşeteceğim. Biliyorum ben. Hadi bakalım. Şimdi sen yavaş yavaş al içeri. Al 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 al. Al boş. Al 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 al. Murat boşayabilirsin. İşimiz yok. Neyi aldık aldık. Nasıl yani anlamadım ben. Yok sorun yok. Şunu diyorsun sen. Ondan sorun yok. Çünkü tam çiftliğe doğru gidiyoruz. Kontrol çiftliğe giriyoruz kafadan. Evet. Biraz açığa mı verecek? Sağa doğru çevirmek. Bir daha açın ya siz. Evet. Rotamız tam çiftlik. Zamanında yapılmış bir tabancayla. Çiftlik. Ulan bir sabredemedi ha. Ne o, heyecanlandın mı güzelim? Çok. 9.5'dan. İsteyen isteyen almaz. Oraya da göster. Tam almayabilir orayı. Aa doğru. Şey ya, Biraz şeyler eksik gösterişle inanmazlar. Yok lan 8.5 derler. orası gösteriyor mu? Şöyle göstereyim. Orayı gösterebilirsin. Ya kendine daha motorla gidiyorlar demesin lan.
yok abi işte güzel güzel kullanıyor adam. Hadi görüşürüz. Tabii. Buraya karadan erişim var ya. Sıkıntı o. Döneceğiz. Oraya gideceğiz işte. Şu tur teknesinin yanına. Bayağı insanların içine doğru havalı. Evet. Al suyunu verir bu tarafa sonra. Sankara yapalım. Oranın burası derin ama ya. Burada pistan kara zor. Burası derin, burası az derin. Bu yerde Su, elektrik. tamam anladım. Yok arkadaş bayağı bildiğin Alargacı oldu bu ya. largacı. Ben hiç sevmiyorum ki böyle. Dedik ama oraya karadan erişim olan bir yer dedik ya sana. İlacımızı da alacağız. Ben öyle almam. Ara. Oraya tırmanma izni mi koymuş? O herhalde elektrik hatları falan kıyıdan gelen. Ya. Ben tırmanmak için koymuşlar. Spor şeklinde. Ali abi orada spor mu yapacak? Oğlum. Oraya bir tane tekne fotoğraf yanaşmış. Tabi oraya bağladığına göre demek ki onlardan biri demek. Limanı var mı onun? Oo, iskelesi. Beni o beyazın yanına alıyor. Biz niye şunun yanına gidip Iştankara yapamıyoruz? Ne yanı? Beyazın yanına mı? Evet. Şimdi beyazın olduğu yer büyük ihtimalle o şimdi motor yat ya. Onda o 30 metre demir atabilir. Yelkenler genelde bak böyle kıyı atarlar veya tonoza bağlanırlar. Biz öyle 10 metrenin üzerinde demir atmayı tercih etmiyoruz. Biliyorum, Bir yere, çarparız. bir yere takılırsa eğer o demir, aldın başına eğlenceyi. Bizim Karina mıydı? Neydi? Daha çok yani. Gemisiz oldu. Gece sabredeceğiz. Baksana bana. Şey, telefon nerede? Aa, burada da iskele var Gürkan. Var. O özel ama o. O charter iskelesi. Alan da daha geniş yani. Ailenin arkamızdan gelen de var.
Ben nereye gideceğim abi? İbrahim abinin o gün bize bildiğimiz yer neresiydi? İçmeler. Oraya gidiyoruz. Anlasın. Gece buradayız ya. Deniz güzel. Denize girer, botla dolaşırız. Eğleniriz. Eğlencenize bakın. Eğlencenize bakın. Restoranı da güzel. Güzel şey var. Buraya hangi restorana gidiyoruz? Şu iskelesine yansıtan. Doğan güneşin yanına gidiyoruz. Doğan Güneş biraz sonra gidecek. Hayalim var. Rafet Baba var. İşte Rafet'e gidiyoruz. Ya şimdi konuştuk ve kapiteni Rafet baba! konuşup hep fark eder canım. Bak başı alıyor hem de. Oraya mı? Araya da gidiyoruz. Başı alıyor. İskele galiba Balkan o tarafta. Bonoz verecek değil mi bana? Evet. Ben önce halata atacağım. Atarım ben. Şöyle at. Oradaki hiçbir şey takılmayacak. Onun üzerine girecek. Evet, o yüzden öyle at ha. Hemen bir şekilde bağlıyor, tamam mı? O tarafta atıyor çünkü rüzgar. İncesi sonra, ince ayarı sonra bakarız. Oturup nasıl alacaksın? El alabilecek misin? Ne haber? Tanıdın mı? Gürkan dikkat. Bilir abi. Tamamdır. Hadi buraya alayım abi. Hemen veriyorum. Al babacığım. Sen bir tut beni, sonra geliriz, tamam mı? Ha, tamam, sonra geliriz, gel. Ne haber? İyi. Biz geçen sene geldik mi buraya? Işın gerdireceğim. Geçen sene hatırlamıyorum ya. Olabiliriz abi. Her sene bir kere gelmeye çalışıyoruz da en az bir. Çok gergin olması gerektiğini Evet, hiç gerginmeyiz. Bayağı bildiğin kaslı. Bizim bu yalnız iskele halatı tekne üzerinden mi çalışacak? Yok, tamam. Şöyle dursun 2 dakika. Asu bağladın mı? Tamam. Bir turnu sen yapın bakalım. Bakalım abi. Yok, sen şimdi boşuna alacaksın. Güzel. Al, güzel. Al iyice al, bir tane al boşuna. O tonoz neyi gösteriyor? Niye bu kadar kafa oraya gitti? O tonozun açısı mı yanlış? Ya motoru tutuyorum. Domunalım bir. Vallahi ben sana gelen destek oluyorum. Ama kafa şeyde kaldı. Kafa dışarıda kaldı. Ama biraz. Duruyor abi. O zaman topuzu ben iskele alayım. Topuz iskele alayım. Bir alabiliriz de. Topuz Şu an iskele tekne- alırsam Oturuyor yani şu an tekne. İsterseniz bakın bir. tamam. Hani şu an geliyor yavaş yavaş. Tamam. Oturuyor kendisi. Sen bir tık daha alacaksın boşluğunu ben geri verince. Ver abi. Şimdi bak şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Sen pasarayla kullanmıyorsunuz değil mi? Yok biz böyle iyiyiz. Tamam abi. Gayet iyi. Sanki olduk ha. Aynen çok iyi abi.
Hadi bakalım tamam. Eyvallah işte bunun sıkıntısı bu. Onu tutuyoruz ama bu stickin dışından çalışıyor. Bu iki halka bana ufak. Ama sıkıntı hava yok ama boşver hava yok ya. Değil mi? Güzel var, sakin gidiyor. Akşam da yok, yarın da yok, yarın da böyle. Kadir'in de bizim bakar eleman da. Duruma göre sana yardım eder. Şöyle iyi. Tamamdır bu. O da tamamdır. Eyvallah sağ ol. Kaç kişiyiz akşama? Şimdi geliyoruz akşam. Biz genel şöyle yapıyoruz ya. Biz akşam geçirmediğimiz için akşam yiyeceğimiz yemeği 5-6 gün gelip o zaman yiyoruz. Ha, sen nasıl istersin? Kaç abi? kişiyiz? Ha böyle. Masa göre ister misin yatalım? Valla 6 gibi civar denize bakan masam doluysa bir tane bize ayır 4 kişi. 4 kişilik. 5-6 gibi geleceksiniz. Evet. Tamam ben söyleyeyim. Şimdi geliriz yani yarım saat. Tamam. Akşam bu saatte iniyor yani. Tamam. Sen bağladın mı orayı? Tamam süper gel. Elektriği aldın mı? Aldılar ben. Hocam birazdan. Merhabalar. Merhabalar. Geçmiş olsun. Gençler. Açayım mı yan taraftan kapı? Aa yine aynı hatayı yaptık. Neyse. Bir kalamar yedirin de keyfi yerine geldi. Yak ya dert etmem. Yarın zaten gidiyoruz genelde ya. Yeter. Burada ben sports var. Ben onu da eğleniyorum. Olur mu? Yaparız kadar. Ay kayak var. Ha, bak onu var. Ya. Şey var. Muz var. Onlar kollarını kopartıyor. Ha yapmak ister misiniz böyle şeyler? İsteriz tabii ki. Bayıla bayıla. Neyi? Gürkan beni jet ski'ye bindirsene. Neyse. Dakikasına 250 lira verip bir şey yapalım. Kendimiz rahatlatalım. Bizim mi yoksa önce denize mi? Bence iyi. Ama istiyorsanız denize girip sonra da yiyebiliriz. Yani Erzurum ve Şık'ı tercihinizi yapalım. Önce deniz mi? Ya bir serinleyelim denize girelim ya. Tamam. O zaman önce denize girelim. Bazen yani her şey olabilir. Unutuyorum. Var. Hayır. Yok canım. Ha, tabii denize. Ben giriyorum o zaman. Bitti mi işiniz? Şey nasıl Gürkan? Ha, oradan kablo alabilir miyiz canım? Oha buna ben ne zaman çarptım acaba? Geldik. Ona çarptık, buna çarptık. Çiftliğe geldik. Bak. Her şeye çarptık.